Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Эрзянь глаголось. Сыця шкань объектной форматне эрсить: апак стакалгавто, айгса, керсеса, кундаса, мораса, пекстаса, сайса, совавтса ды лиятне прядозь тевдеемань. Стакалгавтозь. Карман содамот, кармат кундамон, карми пекстамонзо ды седе тов апак прядо тевдеемань. Кундамс глаголонть сыця шкань объектной форматне. Объектной форматне сыця шкасто невтить ламо смусть. Кундатадызь форманть кото субъектэнзэ ды объектэнзэ. Кундатадызь минь тонь, сынь тонь, мон тынк, минь тынк, сон тынк, сынь тынк. Седе ванодо эрзянь кель кевейксэце уроксонть. Аравтсамизь, велявтса. Смустест. Аравтсамизь, путсамизь сынь монь мезекскак. Велявтса, тейса мезентькак мон сонзэ эсень койсэ. Ва аравтсамизь ванды прявтокс, тевенть велявтса лиякс, аволь ушмань ладсо. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть аравтсамизь ды велявтса сказуемойтне прядозь тевдеемань. Аравтсамизь глаголонть арась объектэнь невтема валозо. Велявтса сказуемоенть ули тевенть. Керсесамизь. Смустезэ, керсесамизь, чавсесамизь сынь минек. Лисемеяк а кенертяно. Весе керсесамизь. Кузьма Абрамов. Те валрисьмесэнть керсесамизь глаголось с, е суффиксэнть вельде невти прядозь, мельга-мельцек молиця сезнезь тевдеемат. Истят глаголтнэ ватксесынь, вачксесынь, кочксесынь, пансесынь ды лиятне сыця шкасто прядозь тевдеемань. Ветятадызь, кармат содамонзо. Смустест. Ветятадызь, пачтядызь сынь тонь объектэнтень. Кармат содамонзо, кармат содавиксэкс объектэнть марто. Ветятадызь тензэ, кармат содамонзо. Пётр Кириллов. Те валрисьмесэнть ветятадызь объект марто сыця шкань глаголось невти прядозь тевдеема. Кармат содамонзо, апак прядо тевдеема. Васенце объектэсь невтезь, тензэ. Омбоцесь сови глаголонь формантень, сонзэ. Объекттнэ сыця шкань форматнесэ. Ильтясынек Мишань. Аволь невтемачинь генитивень формасо лем. Кепедьса сёрманть. Невтемачинь полавтнемань генитивсэ существительной. Тердьсак тетять. Азорксчинь полавтнемань генитивень формасо существительной. Кекштядызь тонь тынк генитивень формасо местоимения. Мусынк празенть. Генитивсэ вал лия кортамопельксстэ. Каванясы прякадо. Ярсамопель, симемапель аблативень формасо. Сыця шкань объектной форматнень смустест. Тевдеема кортамодо мейле. Зярдо несынек? Мишань чокшне, Ленань ванды. Модальностень смусть. Ружиянть лейс ваявтса, кияк а мусы. Энялдома, кармавтома. Сат, уштовтсак банянть, сиземат юты. Перфектной смусть. Телесь варшты ды ашолгавтсынзе весе чувтнэнь. Ушодомань смусть. Кармат сулеенть кундамонзо, а кундави. Бажамонь смусть. Атясь бажи калмамон. Ды мейле саемс седе од. Эрзянь глаголтнэнь ашолдомс, касомс, коськемс, лисемс, начкомс, озамс, самс, улемс ды лиятнень а эрсить объект марто сыця шкань формаст. Те сынст лексикань свалшкань смустест. Теде лия уроктнесэ. Вастомазонок!